El presidente de Venezuela, Hugo Chávez, volvió hoy a hablar de la posibilidad de un enfrentamiento militar con Colombia. Esta vez el motivo fue el supuesto sobrevuelo a control remoto de un avión espía colombiano. Carolina Marín. María Cristina, el mandatario venezolano aseguró hoy que Colombia se está preparando para algo, una sospecha recíproca que va tomando vuelo. Ay, Uribe, te voy a tumbar el avioncito que tiene por ahí. Esa fue la orden que públicamente dio hoy el presidente de Venezuela, Hugo Chávez, después de denunciar que un avión espía no tripulado, supuestamente enviado por Colombia, ha ingresado en varias ocasiones a su país. Hace pocos días, pocas noches, a medianoche, 2:30 de la noche, un avión de estos, sin tripulante, penetró hasta Fuerte Mara, pequeño avión de 2 metros, 3 metros de largo, que lo controlan por control, valga la redundancia, lo manejan a control remoto. Pero va filmando todo. Incluso algunos tiran bombas, avioncitos de esos que aparezcan, túmbenlo. Pero no vamos a permitir eso. Al parecer, Chávez se refiere a una aeronave de inteligencia similar a esta, derribada el pasado mes de enero por las FARC. El aparato es conocido como UAV, vehículo aéreo no tripulado, que tiene un sistema FLIR con cámaras infrarrojas, sistema de rastreo y en algunos casos, que hasta el momento no se conocen en Colombia, portar armas explosivas. Nosotros tendremos siempre nervios de acero. No vamos a caer en provocación, pero por supuesto estamos alerta por allá. El mandatario venezolano dijo que no tenía miedo de las declaraciones del gobierno colombiano anunciando la instalación de nuevas unidades militares en la frontera. Cumplo con el deber de alertar a lo que se conoce con el nombre de la comunidad internacional. Todos son países amigos, incluyendo Colombia, un país amigo, más que amigo, un país hermano, un pueblo hermano. Pero las agresiones contra Venezuela se están incrementando y los preparativos son evidentes. Además, casi todos los días dicen que soy yo, Chávez, el que está preparando una agresión contra Colombia. Por lo tanto, ellos están preparando el terreno. Chávez además dijo que aunque él no pensaba en guerras, estaba preparado para todo. Yo alerto, Uribe, hazte responsable de lo que aquí pueda pasar. Pero esta patria venezolana se respeta. Esta no es Colombia, que tú la has entregado indignamente a los yanquis. El presidente aseguró además que los desplazamientos de las unidades militares y las amenazas de Colombia se basan, según él, en las declaraciones del ministro de Defensa Gabriel Silva Luján, que paradójicamente tildó de irresponsables.